Good morning. Pini ke Ningkan 2021 kijutsi arnilo. La sila nili video ke lang tum ano panta nili ke pudami ke lain lo. Pini labang so arni itum pisi puji labang so arni apan. Penanga tum ke puke pini ke kijut lo. Ningkan kijut arni si kijut lo. Pena bang ke ningkan kimi tum long wang po. Pulotang talabang so arni apan itum penanga tum ke mata dam ke Desember bidai putapu. Mate Desember achiklu mate aningkan 2021 aningkan bidailo nengwe ajo baro baji pen ke lake avelo lapen api bang ke pilon 2021 aningkan se tumlong wang po laso apochi penanga tumke piknik ke dam mate along chingrum si kechu kijun pen ninga rong pen si Desember bidai puta ubo mili theklong sita me korte la pening jeri tum met Desember mate labang so aningkan itum bidai wek nang jima badi wek nang jima damoy de mesen pen damoy pu itum toy nang jima akenang avebu nelige mata tengke atema ilitum mekle jang joy pu sita me labang so ningkan ke dampen ningkan kapre ke wang ke lake arnam along si alam do lapen arnam si ajak kong do lake arnam me phoy tuma phan klem tanglo laso ateng ben si lake dubom lo nang limek jang joy ra ajat klem kli sita me labang so ningkan ke dam bek po na so alam ben jong sili tu mata dam pulo tangte ili ke padi nang di akenang awi sita me ison akenang do kupima pulo tangte korte la pening jeri tum ningkan bang ke padia son thotsi nangli la penili abang long kedo itu ma ot itu ma ke padia kenang do itu ma kachelar kenang do itum kimi manpon bo ma kenang do pini pirte itum langet pulo tangte nengwi ke lun ke rot pen box ke rot pen mic ke rot pen sound system pen kilun ke kan kangri kangkrang pen se ekdom pum mat po theklong bom lo nangli tum ta theklong po chini po mon sita me korte la pening jir tum la hen lo ma ili tuma kenang binong itum ke klem nang ji binong la hen lo ma arna mituma phan la chon sinang paklem toy lo ma dono tum matha sinang la kali ningkan kabidaya son thot itum ke klem nang ji ke lain lo nangli la pen nili ot tanon ke bidai nang po korte la pening jir tum koson non labang so ningkan nimithang hem sor phan ni chor phan ni chinghon thekte dalo pulute choklo non bana parake ni chor phan ni og sinat lo ni chinghon po bang phan ni pi thekte dalo bang phan rap thekte dalo hem chibong chingchek pen si ni dolo kangri kangkrang pen pleng setlo bang iphan ni kilang selet pirthe doan ot nilong si do adlo lipute korte la pening jeritum non ke tum chelar na non ke tum ningkan kimi ke me sen halai doan arna maninge dog dia son anpen ili warra ot kimi pen le ili tum dolo nang kupya thema bible hastro kang thir pwa lulong hinia kuri nang deng pi pho ang deng so krit throk silong la son se pulo mat ni jong si kristo pen chelang pet lo lipute alang ke kapinchong kimilo aban an dam tang lo langnon akimi plang tang lo pusip la si korte la pening jir tum kristo pen chelang pet pwa thike pilo arnam pen ka chelang pet pen ke do pan si pudam isi hinia bang ke kristo pen chelang pet lo pulote arnam aning ke hang pena kido ke thak pan si pudam arnam claim ri puason nang li claim kli dadlo arnam chu nang ni lake mimi hengno la pen ke nang hem ning kang sam awi puason pulutangte nang li chuchi dadlo jo la son le pute la son kimia oda dur pen arnam hukumang bong pen jong sinang li dulo li pute halake kristo pen chelang pedlo korte la pening jir tum tenang tum pulo Christian po lam thi Christian kuma phansi Christian pupo Christian man lo alek idong lo girja dun lo dan pilo phanle Christian pupi Christian kuma to phansi pulo
Jisua hukum ke kroy pen kedua tuma fansi itum Christian pulu. La si korte la pen ingjir tum Kristo pan matni jong si Kristo pen celang pet lo le pute. Alang ke kapincong kimilo. Pulo tang te korte la pen ingjir tum. Hempu Jisu Kristo akang jinso long ilitum jong si dolo le pute ilitum kapincong kimi manang. Lapen Krishna tum chot fan kali labang so lam ke nili jirpi katu kawe tum fanta ningkan kachelar son tochi nangli lapen nili ot sita me chelar lo nang pirthia long ke mesen ben nili ke dudunja fan nili bor ilo nang korte lapen ingjir tum pini penang pirtelong ili tum langdam polo tangte arni wang munita tum oda dur ke hengno arni wang munita tum chibong chingchek ningkang sam kawesi tum teklong bon sita me don tum choklo lahan ke non ke ningkanda ki judlo 2021 non ke 2022 ke tum ke meseng a ot pen le tum dulu nang halalo lipute ili tum ahok pet a Desember bidai ke tum athi binong ke tum long pokorte lapen ingjir tum lapen jong si ilitum ilitum ota dur celar lera lapusi itum dobom lipute ningkan jong hele celar pusitame jong hele ningkan kimi wang sitame ituma ot ke la le la si dover pu la si korte la pen ingjir tum la semet nang litum long nili labang so tie ka video pen ningkan ban alam the nang litum long ke ban ke lain lo korte la pen ingjir tum ningkan ban bidai chot ke ituma kenang ave bon sitame ituma ota dur le Arna maning ke dog dia ota dur le ilitum varlo nang bidai lo nang padilo nang kewang dia ningkan kemesana ota dur pen kemesana munit kemesana bang pu bang aning dok hur la sona ot pen le ilitum do thulo nang korte la pen inggir tum nili theklong do penang tum ke ekdom ningkan suri inira isi mate ningkan ban kape kak pupo aju baru baji si thurra si lang cinglulu nili ke cinglule ing sampik lapen kang sam tahun ini lagi. Lapen aju baru bajile nang lilang cing lura jong he ing roy pusitame. Ibang ke kak pen ke thang aminu ave bon sitame ili tuma ningar lo ke doa otsi ili tum pachi kak nang ji. La si arnam la son si pulo. Mane jong si Kristo pen celang pet lo lipute hala ke kapin chong kimilo korte lapen ingjir tum arnam hukumang bong dorai tum ta kapincong kimi a ot pen le ilitum 2022 bang ke ilitum deng lo nang pusi kadu ka panta nili kardom pisi labang so tie ka video nang litum pen nili pajut pondo kadu ka pansita me putat kardom